Pengen lihat kan isinya apa? Diocak dulu. Yuk kita buka sama-sama. Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi sama aku Kayla. Kali ini aku mau main sama hewan peliharaan aku. Ada kura-kura, terus ada kucing. Aku punya kura-kura namanya Tank. Ini nggak tahu. Orang aku lahir udah segini. Ya Allah, aku megang apa ini? Bau ya? Apa makan? Tomat, ada wortel, Strawberry. Memang wortel. wortel ya. Sama apa lagi tuh? Kangkung bukan? Sawi. Bukan, yang dulu itu sawi ya? Sawi. Makannya sawi, tomat, strawberry sama wortel. Ih, Pade makan bunga. Jangan sakit. Mending aku naikin. Salah. Apa? Ini lumpur apa? Pisangnya ada ini. Mana? Pisang. Makanan. Oh, jangan. Ini isinya kota ajaib. Ini isinya hewan pengerusuh, guys. Beratnya 3 kilo, tapi belum ada 1 tahun. Aduh. Pengen lihat kan isinya apa? Diocak dulu. Yuk kita buka sama-sama. Ini dia isinya. Dulu waktu Gani masih kecil. Woi. Gan, dia keluar. Ditangkap. Dasar anak nakal. Padahal dia belum ada 1 tahun, beratnya 3 kilo. Wah. Namaku Gani, aku kucingnya Kayla. Aku setiap pagi suka makan telur rebus. Ini Gani, kucing aku. Nama lengkapnya Gani Zakia. Dia tuh lucu banget, gemes banget, ganteng banget. Dia kalau pagi suka makan telur rebus sama ayahku. Suka ngerusin ayahku lagi makan telur rebus. Dia juga kalau bundaku lagi makan es krim Vineta, dia suka gangguin, dia suka minta. Kalau aku lagi makan kentang goreng nasi goreng, dia juga suka minta. Dia sebenarnya jenisnya Anggora, tapi dia campur sama kucing kampung. Dulu Gani sering mau dibilang cewek, tapi sejak aku kasih tahu kalau Gani sebenarnya itu cowok, pada tahu kalau Gani itu cowok. Juga dulu penampilannya Gani itu kayak cewek, tapi tapi semakin dia tua semakin mirip cowok. Mama tolong! Ini kura-kuraku mau masuk keranjangnya Gani. Aku sayang sama Gani karena tiap tingkahnya dia aja lucu, mukanya dia lucu. Terus dia tuh suka banget deketin orang yang dia kenal. Makanya aku
semakin deket sama Gani, semakin Gani tuh semakin kayak sayang sama aku juga. Sayangnya Gani ke aku tuh ya kayak sering nempel aku. Setiap disuruh nemenin, kadang mau nemenin. Kayak nemenin sholat, dia mau. Waktu sekolah online, Gani juga suka nempel aku. Gani suka gangguin aku dari belakang aku. Jadi ekornya kelihatan, ekornya ini kelihatan di kamera sekolah aku. Sampai sini dulu ya teman-teman. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.